Ӟечбуресь! Дыр вуиз шаерысь иворъёсын тодматскыны. Студиын Татьяна Трофимова. Кутскыны ӵектӥсько валтӥсез бордысен. Удмуртиын коронавирусэн висисьёсты эмъян койка интыослэсь лыдзэс будэтозы. Черламъёсты выльысь кутыны кутскозы Дэри но Можга больницаосы. Трос пиналэн семьяослы музъем висъян, школаосты утёнъя Россия кивалтэтлы вазиськон. Та но мукет юанъёс эскеремын вал ортчем сессиын. Улӥсьёслэсь 55 ӵектос. Алнаш ёрос кыкетӥ арзэ ини нырысетӥ луэ инициативное бюджетирование но самообложение программаосъя. Куинь дипломен бертӥз «Удмуртия» книга поттонни «Красная площадь» фестивальысь. Кыӵе книгаосыз синйылтӥзы вожвылъяськонын, тодэ Вероника Ваулина. Удмуртиын коронавирусэн висисьёсты эмъян койка интыослэсь лыдзэс будэтозы. Мугез — черламъёслэн лыдзы. Со нуналлы быдэ сямен йылэ. Туннэ 94 учыр пусъемын. Туннэ ковид-центр инлыкен куинь юртъёс ужало: паласькись висёнъёсты эмъянъя но куатетӥ но кыкетӥ кар больницаос. Озьы ик висъетъёс усьтэмын нылпи элькун эмъюртын. Нош 1-тӥ пӧсьтолэзьысен коронавирусэн висисьёсты выльысь кутыны кутскозы Дэри но Можга больницаосын. Мы дополнительно поэтапно разворачиваем коечный фонд, чтобы он был достаточный для госпитализации пациентов, которым это необходимо. На сегодняшний день у нас развёрнуто 1459 коек, занято порядка 900 коек, то есть свободный коечный фонд около 38%. На сегодняшний день это позволяет нам пока, как бы, скажем так, достаточно безболезненно госпитализировать всех пациентов, которым необходима помощь в условиях круглосуточного стационара. Но югдур шуак уродмиз ке, азьвыл ужам ковид-центръёс ваньмыз нунал куспын усьтэмын луозы, ивортӥзы тазалыкез утёнъя элькун министерствоын. Тодады вайытом, шаерамы коронавирусэн висисьёс тужгес но трос сӥзьыл вал. Соку нуналлы быдэ 200 пала адями висьыны кутскылӥз, ужазы 14 ковид-центръёс. Выль черлэсь утиськон тужгес оскымонэз амал — вакцинация. Та ужрадэз шаерамы ортчытонлы нимысьтыз саклык висъяны куриз элькунлэн тӧроез Александр Бречалов. Со Кун Кенешлэн сессиезлэн ужаз пыриськиз. Туннэ депутатъёс гужем каникулъёсы азьын берпуметӥзэ люкаськылӥзы. Сессиын юнматэм куд-ог юанъёс сярысь Светлана Пикулева. Каникулъёс азьын берпуметӥяз сессиын Кун Кенешысь депутатъёс кылем парламент арлы йылпумъянъёс лэсьтӥзы. Соин ӵош элькунлэн тӧроез Александр Бречалов соос азе матысь дырлы ужпумъёс пуктӥз. Нырысетӥез со — коронавируслы пумит вакцинациез кулэезъя ортчытон. Цель: около 700 тысяч населения старше 18 лет должно быть, мы должны сделать прививки. Вот тогда будет так называемая сформирована иммунная прослойка среди населения. На сегодня у нас привито 177 852 человека. Это 26% от подлежащих вакцинации в республике. Элькун тӧроен пусъем ужпумъёс пӧлын школаослэсь кышкыттэмлыксэс юнматон. Та ласянь Удмуртиысь Кун Кенеш Россия кивалтэтлы вазиськон кутӥз. Дышетсконниосты утёнъя нимысьтыз федерал программа кулэ. Татын, конечно, Госсовет уже аслэсьтыз ужзэ тоже лэсьтэм, и президиум ортчытӥмы, и решениос кутӥмы, обратиться кариськиськомы туннэ российский правительство борды, чтобы большегес уксё мед висъялозы та направление. И озьы ик, наверно, кулэ на ещё кызьы ке бюджетысь, асьме элькун бюджетысь шедьтыны уксё, чтоб юрттыны, и чтоб анайёс, атайёс медаз тыре за безопасность школаосы. Школаосты тупатъян, сюресъёсты лэсьтон, гумыосты вошъян. Таӵе куронъёсын депутатъёслы ӵемгес вазисько быръисьёс. Кудъёссэ быдэстыны луоз кайта, сессиын нимысьтыз пуктэтэн юнматэмын. Наказъёсын ужан понна котькуд депутатлы нимысьтыз уксё висъяськыны кулэ. Одӥг но ӝыны миллион. Вот мынам со куинь районлы мынэ: Кизнер, Вавож, Сюмси. Сюмсиын тани ми лэсьтӥськом со пыдын ветлон сюрес больницае. Ну, Кизнерын гуртэ, одӥгаз гуртэ водопровод лэсьтом, а Вавожын мерлыко интызэс центрын школа палтӥ тупатъялом. Чылкак выль кат кутэмын калыклэсь лулчеберетсэ утён понна. Вераськон мынэ арбери лыктэм, нематериальной узырлык сярысь. Нуиськыны кулэ реестр, кытчы вань со объектъёс, шуиськом ини, пыртэмын луыны кулэ. Но соосты пыртон понна нимысьтыз вань на ик куронъёс. Соосты но ми юнматӥськом та катэн, критериос шуиськом, кызьы асьмеос со выжыкылъёсты но, сям-йылолъёсты но, пӧртэм арбериосты лэсьтонъя амалъёсты но, кызьы ми соосты быгатӥськом дунъяны, соос зэм но дуно луо шуыса. Сессиын элькунлы туэлы бюджетаз воштонъёс пыртэмын, со ог 6 миллиард манетлы йылэтэмын. Светлана Пикулева, Юрий Зелененький, «Иворъёс». Нош «Кышкыттэм но вылӥ ӟечлыко сюресъёс» йӧскалык ӵектосъя Удмуртиын 45 процентэз ужъёс быдэстэмын ни. Сюресъёсты выльдон умой радъямын Ижкарын но Дэри ёросын. Нош трассаос сярысь верано ке, ужъёс мыно вань укмыс объектъёсын. Бураново — Киясово сюрес вылын йылпумъясько ни. Лэсьтӥськисьёс тыршо опорной планэ пыртэм-ветлыны луонтэм сюресъёс вылын но. Озьы али выльдон ужъёс мыно 10 интыосын. Вавож ёросысь Ожги — Новые Какси но Якшур-Бӧдья ёросысь Старые Азиатцы — Узи сюрес люкетъёс тупатэмын. Инициативное бюджетирование но самообложение программаосъя нырысетӥ интыын Алнаш ёрос луэ. Татын улӥсьёс кыкетӥ арзэ ни проектъёсызлы коньдон басьтыны быгатэменызы вормисьёс радын. Туэ ар но пӧртэм ӧвӧл. Улӥсьёс оглом 55 ӵектосъёсын потӥзы. Та борды атмосферая проектъёсты ватсано ке, эшшо но тросгес луоз. Актамырысь урамъёс, соосты тупатон понна гуртын котькуд улӥсьлэсь 2,5 сюрс манетэн бичазы. Сюресмылэн кузьдалаез луэ 2,5 километра, но уксё понэмын та сюресмылы 1 миллион 450 сюрс, но озьы ик ми 200 сюрссэ выиграть каримы грант «Лучшие муниципальные проекты в Удмуртской Республике». И со грантмес тоже та сюреслы ик понӥськомы. Байтерек муниципал кылдытэт мийым самообложение программая ёросазы тужгес но трос проектэн потӥз, соос укмыс вал. Чапак Актэмырын ик бадӟым ужпумзэс ворсаны быгатӥзы. Татын вулы ӟудыса 80-тӥ аръёслэн кутсконысенызы улӥзы. Секыт вал, конечно. Соин ик каждоез асьсэлы скважинаос гудылӥзы ни, кин быгатӥз, мынам скважина но ӧй вал. Мон сяна люкмесын мисьтаськись но ӧй вал кадь ни гуртын. И туж секыт, кезьыт ке луэ, люкмес но шедьтыны луэ ни шурысь. Мон табере туж шумпотӥсько, табере автомат машина но басьтӥ ни мон, туалет но лэсьтӥ ни тани, хоть коркаысь потатэк уг табере. Уже кутэмын вал бюджетысь но гуртоослэн коньдонзы, соосты ӧз дугдыты уксёлэн быдӟалаез но, котькуд юртысь быдэн 5 сюрс манетэн люказы. Татын адями, наоборот, наверное, меньше всех зарабатывает. Ми по уровню зарплаты предпоследние по Удмуртской Республике. Ну, адямиос ужало, валало, наверное, ми валэктыны быгатӥськом дыр, калыкъёс но валало. И огзыя, огзы тоже поселениос адӟо ук соос. Уж лэсьтӥське туннэ, ми калыкез ум малпаське. Вераськом прямо, что сомында бичам ке, сомында лэсьтыны быгатом. Поначалу, конечно, уг оскы вал, дышемын ни ук чиновникъёс, весь лушкасько шуса, весь кисыязы поно, а татын ваньзэ возьматӥсько. Алнаш ёрос кыкетӥ арзэ ни инициативное бюджетирование но самообложение программаосъя нырысетӥ интыын. Мийым 42 ӵектосъёсын гуртоос потӥзы. Алнашский район мукет районъёс сярысь участвовать каре намного активнее. Валазы татын главаос но, что со туннэ выль возможность калыклы но, и милемлы тоже туж выль возможность, потому что по самообложению софинансирование мынэ 1 к 3. 1 манет населениелэн, 3 манет понэ республика. Но кытын но отын ми ещё с местным бюджетом тоже понӥськом на, туж кулэ ке. Ну, в основном милям сюресъёс, да, сюресъёс, детский площадкаос лэсьтӥсько. Нырысь сётэмъёсъя алнашъёс туэ но проектъёсъя нырысетӥ интыын луозы, улӥсьёс оглом 55 ӵектосъёс дасязы. Вӧзаз ватсаны луо на егитъёслэсь проектъёссэс, татын «Атмосфера» программая вить ӵектос улонэ пыӵалоз. Лена Слесарева, Павел Яскин, «Иворъёс». Нош Кез ёросысь Кулига черкогурт гурт интывылъёсты азинтонъя программае туэ пыриське. Туж калык лачак лыктэ, музеймы милям татын, туристъёс лыкто, ваньмыз, не только Удмуртиысь но, а и палэнысьтыз но, иностранцы но вуыло. И соин милям потэ, чтобы та интымы милям чебер мед луоз. И мед ещё привлекательнее, мар-а, для туристов, для всех. И чисто калыклы, Кулигалы. Программая Кулигаысь лулчеберетъя юртэ нуон сюресэз, со 57 метр, асфальтэн шобыртыны малпало. Вӧзаз машина сылон инты лэсьтыны. Ужъёслы 900 сюрс манет пала висъямын. Кулига черкогуртэ уно туристъёс вуыло. Уго татысен бызьыны кутске Кам шурмы. Вӧзаз ик черк но ӝутӥське. Лэсьтӥськон ужъёс гудырикошконэ кутскыны кулэ, сӥзьыл йылпумъяськыны. 520 миллиард манет висъяськоз Россиын туризмез азинтыны. Та коньдон 2030-тӥ арозь чакламын. Нимысьтыз саклык висъяськоз гурт туризмлы, оскытӥз Андрей Исаев Балезино ёросэ вуылыкуз. Кун Думаысь депутат муш вордӥсь Волковъёслэн семьязылэн ӵектосэнызы тодматскиз. Ужбергатӥсьёс яратоно ужзэс туристъёслы но тунсыко каризы. Табере татчы лыктэмъёс муш куара но прополисэн улсын шутэтскыны быгато. Гостиница мерлыко контрактъя висъям уксёен ӝутӥзы. Мылкыд карисьёс ӧжыт ӧвӧл. Но уг тырмы инфраструктура: сюресъёс, интернет герӟет. Андрей Исаев пусйиз, агротуризмез азинтыны табере кун юрттоз. Кун Думаын нырысетӥ лыдӟонын нимысьтыз кат но кутэмын. До 15 человек в неделю приезжает сюда. Появилась собственная маленькая гостиница. Вот очень важно, что мы в законе о сельскохозяйственном туризме заложили положение о том, что вот спальные помещения, дома, которые размещаются в объектах сельского туризма, они не нуждаются в сертификации, как обычные городские гостиницы. Москваын ортчись «Красная площадь» книга фестивальысь «Удмуртия» книга поттонни куинь дипломен бертӥз. Россиысь книга поттӥсьёслэн ассоциацизы «Лучшая книга года» вожвылъяськонэз 30-тӥ арзэ радъя. Отын арлы быдэ быдэс Россиысь 130 пала издательствоос 600 котыр узыр, учкымон но ӟечлыко ужъёссэс возьмато. Кыӵе книгаоссэс синйылтӥзы «Удмуртия» книга поттоннилэсь, тодэ Вероника Ваулина. Самый-самый-самый престижный со милям Оскармы. «Удмуртия» издательствоын тыршисьёс та выль вормонзылы шумпото. Россиысь книга поттӥсьёслэн ассоциациенызы ортчытэм «Лучшая книга года» вожвылъяськонын куинь бичетсы вормиз. «Секреты удмуртских мастеров» 2019-тӥ ар понна пандемия сэрен дипломзэс туэ гинэ сётӥзы. Нош 2020-тӥ арын тужгес но устоен лыдъязы «Удмуртъёс вашкала алангасаръёслэн музъемазы» бичетэз. Та книга куинь кылын печатламын: удмурт, ӟуч но англи. «Красная площадь» фестивалин ортчем нимысьтыз адӟытонын кунгож сьӧрысь лыктэмъёс та книгалы синмаськизы, сьӧразы но кутӥзы. Огъя Россия конкурс 30-тӥ арзэ радъяське. Вожвылъяськон котьку сямен ӟырдыт ортче. Туэ 130 книга поттӥсь огазеяськонъёс пыриськизы. Туэ та ӵошатскон ортчиз 30-тӥзэ ини. Соин ик паймонэз но ӧвӧл, татчы туж трос издательствоос пырисько шуыса, тани, кылсярысь, туэ но пыриськиллям 50 улосвылъёсысь, 60 городъёсысь издательствоос, ваньзэ-вылзэ лэзиллям соос 550 самой-самой умойсэ книгаоссэс. Та ӵошатсконын книгадэ дипломен дунъязы гинэ ӧвӧл, адӟизы шуыса, со уже, со ини туж бадӟым шумпотон. Нош куинетӥез вормись бичет — «Возрождённые ремёсла рода Тукля» книга. Россия сярысь тужгес но усто книга номинациын вылӥ дунъязы. Соос ӵошатскизы кык, куинь, ньыль томъем академической институтъёсын, учреждениосын дасям книгаосын. И куке радаз со усто книгаос пӧлысь сюро милям та книгаосмы, ми туж шумпотӥськомы. Асьмеос но та книгаослы туж бадӟым куронъёс пуктӥськомы. Татын мед луоз сыӵе валамон пуштросэз, текстэз, мед тупамон луоз но ӟечлыко туспуктэмъёс. Та бадӟым конкурсын ӵем вормыны уг луы, шуо издательствоын тыршисьёс. Нош сюрес усьтӥз «Удмуртская республика» энциклопедия. 2001-тӥ арын нырысьсэ та вожвылъяськонын узыр книгаез дунъязы. Со дипломын ик гожтэмын: «За создание первой региональной энциклопедии Удмуртская Республика». Со зэмзэ но Россиын вал нырысез региональной энциклопедия, соин ик сое адӟизы, сое дунъязы. Выль вормонъёс выль ужъёслы кужым сёто, верало книга поттонниысь ӧнерчиос. Ӵапак та нуналъёсы потӥз выль бичет — губиос сярысь справочник. Нош та дырлы лыдӟисьёсты паймытыны дасясько эшшо выль узыр ужъёсын. Со удмурт шаермы сярысь нылпиослы чаклам но удмурт осконлы сӥзем книгаос. Вероника Ваулина, Павел Яскин, «Иворъёс». Гуртлэн арез но Быдӟым Атыкай ож кутскем дырысен 80 ар тырмон улсын пусйымон бадӟым уж лэсьтӥське Алнаш ёрос понна. Гожъяськись-документалист Николай Кузнецов Алнаш палъёсысь ожгарчиос сярысь ивортонъёсты одӥг бичетэ огазеяз. Вуоно книгаез та дыре компьютераз электрон форматын люкамын. 300 туспуктэмъёс, вань групповой фотоосты, 15-сэ бичай пӧртэм гуртъёсысь. Тодэ ваёнъёс, отын туж тунсыко сыӵе материал люкаськиз. Малы ке шуоно, туэ гуртлэн арез бере, туэ 130 ар тырме Трофим Кузьмич Борисовлы, соин валче нимыз но солэн: «Воинская слава Алнашского района, родины Трофима Борисова». Гожъяськись оске, арлэн пумаз книгаез печатланы но лыдӟисьёс кие вуттыны пӧрмоз. Соин валче, луонлыкъёс шедьтӥзы ке, поттоз эшшо одӥг дасям бичетэз. Со Ижкарысь ожгарчиослы сӥземын луоз ни. Гудыръяса зороз но зол тӧласькоз, иворто спасательёс. Таӵе куазь шаерын улӥсьёсты вите 30-тӥ инвожое. Синоптикъёс иворто, тол секундскын 20 метрозь пельтоз. Соин одно ик чакласьконо: укнооссы ворсано, тӧллэсь ватскыса писпуос улэ ӧвӧл пыроно. Нош водительёслы кыдёке мынонлэсь возиськоно, сюрес вылэ потэмъёслы одно ик ӝоглыкъя куронъёсты чаклано. Нош огъя куазь сярысь верано ке, матысь нуналъёсы со уз воштӥськы. Термометръёс туннэ сямен ик 30–35 градус возьматозы. Эсэплэсь со 5-6 градуслы вылынгес луо, иворто пазез эскерисьёс. Соослэн чакламъёссыя, капчигес луоз ни вуоно толэзе. Кыкетӥ пӧсьтолэзе ини 23-28 градус луоз, уйёсы 15-20 градус. Та дырлы ваньмыз. Выль иворъёсын тодматом ук дышем дыре. Ӟеч луэ.